Junta, building better Africa. Ndikulandireni amalawi nonse amene mukuonera video iyi pakali pano. Ine ndikupanga chidwi ndithu ndi mkulu wina amene ali member of parliament wa ku Chikwawa South, dzina lake amadziwika ndi dzina loti Ilyas Abdul Karim. Mkulu ameneyi misonkhano yake sikuvutanso kukamba zinthu zambirimbiri chifukwa chakuti mafumu ndi amene akumatchakula mfundo, eni mafumu akulimba mtima kuyima pa misonkhano yake namalankhula kuchonsacho yeye akuyimira independent chifukwa chakuti mkuluyu mu zaka 11 zimene wakhala ali ku parliament wagwira ntchito moyenerera kupereka ndithu zinthu zimene zili zoyenerera. Waperekapo skulu udaya lake, waperekapo maprichi, chipatala zambiri ndithu, school fees ana ndosa vuta ndithu ndi zinthu ngati zimenezonso. Ndeno apa ndikufuna kuti mumve mmene mfumu iyi ikulankhulira kuti nunso mutsikimize. Ndipo ndikupemphani ena amene mmationera pano ndinu ma shadow MP, ndinu ma member of parliament, ndinu zinduna, ndikupemphani kuti mutamuyendera mkulu ameneyi akuwuzeni chinsinsi kuti amapanga bwanji. Mwina iyeyu akhoza kukuwuzani zinthu zoti inu pamoyo wanu wandale musazaluzeponso iyayi. Motero tamverani mmene zinalili pa msonkhano wake. Nthawi mwina ndingolankhulira chifukwa mmene ndaonera mulikwina kumene mukudikira kuti mupite ndi nthawi kuti ndizalankhulenso mpata sitiupeza ndi mulilole mwapang'ono chabe ndikudyerani nthawi pang'ono. Bwana pano palabu tili ndi zinthu zina zimene mwina tingathe kuthokozani ngati bwana MP amene mwatigwirira ntchito kwa nthawi yayitali. Mulungu akudalitseni. Zinthu zimene mwina zina zimene tingathe kuziloza zina zonzera kuti mumazona ndi maso kale. Bwana kuno mijigo ndiyosayamba dala bwana pano pa ofesi munalonjeza nthawi inake kuti ofesi tikuyifuna koma lero tikuiloza iyo ili apoyo ndichoncho china bwana chimene tithokoze ndi bridge yapakanchewere mwina andipezereko mwayi. Ndikukumbukira ndi khumbo langa limene ndinalankhula tsiku lina kuti bridge itadusa ndi madzi m'mbuyomu tinapemphanso kuti mutimangire bridge ina, ndipo pakana pano anthu onse amene pakanchewere anthu achino onse mukuvutika poloka inu zonsezi chifukwa cha ntchito za bwana. Ntchito zawo zachitire umboni bwana. Pali zina zimene ife timakupemphani ngati ife mafumu timabwera ku nyumba kuzakupemphani monga tikakhala tatsamwa ndi zina monga mchenga. Ndimakhulupirira kuti pamene tikungokufotokozani tikufuna mchenga pa sikolo lapo mumabwesera, ndipo lero ndikunenetsana kuti tsiku imodzi mpaka na lero yafika popo inanso mmankuti yafika, ndipo ineyo ndikuthokozeni chifukwa cha moyo umenewo. Ndi zina zimene mwina ndingathe kufotokoza mwina atikhoza kukhala ngati mavuto amene tili nawo kuno. Bwana choyambirira ndisanayiwale njala imene chaka chino anthu chonde pepani nthawi bwana choyambirira pa nkhani ya njala chonde anthu mukuonawa ngakhale mwina olankhula wawo ndine ndialankhulire anthu onsewa chaka chino sanakolole. Kumapeto tina chimene tinayendera zoti mwina tikololeto tachedwa ndi mphombo kuti panopa tayamba kale kugula chakudya pano. Choncho ndi khumbo langa kuyimirira anthu onsewa kuti
mutithandize kuno kudera kuno kuti chonde bwana mu office mwanu pamene mukalowa 2016 pano 25 pa 16 September chonde tiganizireni kumbali ya njala. China bwana chimene nganene chona kuti ndi masiku atusawa tinabwera ku office ku nyumba kwanu za Frozani nkhani ya magetsi pano. Office ili magetsi, nyumba zonse ilibenso magetsi, koma munadiyankhana kuti isanafike pa 16 magetsi akuyaka pa school pano. Ndipo izozo timadziwa kuti pamene mwaponda pamalo pano zichitika ndichoncho bwana pano tikunena kuti pofika tsiku lero mavuto ena amene tikunena nkhani ya school block tikuona ngati mwina kutsogolo zakhala mbiri yabwino chifukwa choti mabloko pano ndiochuluka, koma tikupempha bwana nyumba za aphunzitsi panopo ngakhale nyumba imodzi ya aphunzitsi tilibe. Choncho zimene zonse kumapeto kwaje zikumakhuzanso performance yana kuti makhozedwe aja kumakhala ovuta chifukwa choti aphunzitsi onse akumachita kuyendera ngakhale ahedi amene deputy head palibe pano. Ndiye tikupemphana kuti akanati mwina mwatimangirako nyumba ziwiri zokha ahedi ndi deputy azitha kukhalira pafupi chifukwa ana akamatha zoti kubwera komano kumapeto kwaje ana aja kumakhala ngati osowa kholo. Ndiye ndikupempha kuti bwana mutiganizire ku nyumba za aphunzitsi. Bwana China chona kuti timafuna tipemphe tili ndi maklasi amene tinawo kutseriko koma pali vuto imene imapezeka okuba kumatibera madeski penanso ana kunyera mu maklasi zonsezo chifukwa chani zitseko kulibe. Choncho timafuna tipemphe ngati nkotheka mutiganizireko matumba asimenti mwina kuyambira 10 kupita kutsogolo kuti tithe kukonzakonza mawindo chifukwa mawindo anaonongeka. Choncho cha kumapeto tithaona kuti mwina tili mabagas bar omwe tinakonzesa kuti tiyike maklasi kuti mwina tizitha kumatsekako choti mwina vuto limene lichepepo. China bwana chimene tingapemphe mu office ya head mulibe mipando mwalimangira office. Choncho tipempha kuti mwina kutsogolo mutiganizireko maphunzitsi athu amakhala movutikirako. Choncho imene ndi pempho imene tingayiponyenso ku office kwanu bwana. China chona kuti bwana tipemphe magolo ku Kanchiwere. Akanchiwere mulipo? Ndawimirira neti? Kumene kuchako kufunika magolo anzathu akamafunga munawapatsira Kwarabu munawapatsira komanso anzathu Kanchiwere akupempha kuti muwapatse magolo anyamata. Ndichoncho zimu mwambiri. China chona kuti anyamata ndi atsikana Kwarabu Kanchiwere ndi akamafunga kupempha mipira pamene tikuli nyengo imene tikugwira ndiona kuti anthu amasowa zochita. Ndichoncho chonde likhumbo lathu kuti mwina maganizire anyamata amene wakuda zipeza zochita zikomo. Nkhani ina ndiona kuti tinawuzidwa ndi deputy head aparapo kuti pali ana okwana 16 pamalo pano amene akubwera kuzaphunzira koma akupemphako makope ndi zolembera. Ndicho ndi ana amene athandizireni chifukwa ndiona kuti akusowekera zina ndi zina. China ndiona tikupempha bwana ndiona kuti tili ndi skimu imene yabadwa mudzi muno komano panasowekera water tank komanso pampu imene mwina yoti ingathe kutipangira kuna kuti tithe kuthirira ulimi wa thirira kuti mwina nkhani ya njala ithe kucheperako. Motero bwana ineyo kwambiri ndakusakudyere nthawi muli zambiri zoti mupange komanso ifeyo malo mwa mafumu azanga ndikuthokozeni kuti Mulungu akupaseni moyo wautali kufikira kuna kuti inenso mukwanise masomphenya anu kuti muthe kutekula dera lino ndi mawu amenewo ine ndingoti zikomo kwambiri.